Halo, halo, a co to? Z rana live na kanale Ćpiemy po naszemu, tak jest. Witam was, witam cię Karol, widzę, że już jesteś, miło mi, cieszy mnie to bardzo. Czekajcie, tutaj tylko sobie poustawiam. Niestety muzyczki, że wam dzisiaj na start nie puścił, mam nadzieję, że nie jesteście obrażeni. Już przełączą się na Start Live, jestem, cześć, witam. Dzisiaj postanowiłem sobie troszeczkę popykać w WW2 i, i tyle chyba tyle. A co tam u ciebie, Karol, słychać? Jak tam zdrówko, jak się czujesz? Dobra, to jest jedna rzecz. Okej, dobra. Mhm. Dobra. A wszystko dobrze, tak? No to fajnie. Idziemy do sztabu. O, poprawię się tak. Właściwie mógłbym sobie tę kamerkę zmienić na taką, myślę. Dobra. Czekaj, do naszej babki muszę przyjść. Wyrusza pan? Proszę brać co trzeba. Wszystko mi trzeba, proszę pani. Proszę pani, wszystko mi trzeba. To szybko schodzi. Mhm. Dobra. To sobie puszczymy. I co ty jeszcze mogę zrobić? Chyba nic. Dobra. Idziemy na potwierdzone. Jak tam leci, Karol? Poopowiadać co ciekawego. O, cześć Adamek. Co tam słychać u ciebie, jak się masz? Co tam pykosz? Dobra, atakujemy, lecimy z tym.
A wolne może dzisiaj. Ah. Mhm. Kurna, to było to. Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelników. A, zaś ta głupia mapa. Ale trudno. Zabójstwo potwierdzone. To nasz dzień! Potrzebujemy wsparcia! Pierwszy opanowany. Snajperów tu jest chyba maksymalnie ile może być. Jakby to rano nie mogło być. Sytuacja się pogarsza! Kuźwa. Słuchajcie, się naparzają. Zabójstwo potwierdzone. Kurna. Ewakuować się! Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Pewnie byli. Nadlatują wrogie myśliwce! Kryć się! O, ja pierdzielę. Zabójstwo potwierdzone. Zwiat w powietrzu. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Ajajajajajaj, padną. Dopiero jeden. Dobra, ale niczym się nie przejmujemy, idziemy dalej grać. Tam wiadomo. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Zabójstwo potwierdzone. Kurna, Mendo. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Nadciąga ostrzał moździerzowy. Ewakuować. Wygrywamy walkę! Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Wróg prowadzi ogień przeciwlotniczy. Samoloty na ziemię. Nadlatuje myśliwiec. Kryć się! Zabójstwo potwierdzone. Ajajajajaj. Fajnie już było. Kurna.
Nie lubię tej mapy. O ty pało jedna. Nie idę tam, idę do indziej. Zabójstwo potwierdzone. Kurna pało. Co za pała, nie my to. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Kuźwa. Kurna, następni. Obejrzyj, no nie idzie się nikaj Nie? Nie wiem, mi się wydaje, że normalnie. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Jakoś słabo się to poli. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Nadciąga ostrzał moździerzowy. Ewakuować się! Trzy pakiety wsparcia w drodze. Uzupełnić zapasy i nacierać. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Samolot kontrwywiadu w powietrzu. Atakuje samoloty wroga. Dywizja artyleryjska rozpoczyna ostrzał. Pozycja celu potwierdzona. Zabójstwo potwierdzone. Się jeden pieron na mnie uparł, no. A kurde, pieron jeden. Zabójstwo zanegowane. Zauważono zrzut wroga. Zablokuj uzupełnienia wroga. Zabójstwo potwierdzone. Kurna małpa jedna. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się!
Ja cię kręcę. Okazałeś się prawdziwą odwagą. Diabelnie dobra robota, żołnierzu. Wow. 2 strzały od razu. 2 pokonał. No to ciekawy, ciekawy. Dobra. To już sobie mamy. Zabójstwo potwierdzone. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie nam. Zabójstwo potwierdzone. Zmusiliśmy ich do ucieczki, zabić ich wszystkich. Zabójstwo zanegowane. Kurna, już miałem od razu strzelać. Ale... Karol, do czego potrzebujesz ten mikrofon? Poważne straty. Zależy, do czego potrzebujesz ten mikrofon, wiesz? Czy tylko tak do rozmów, czy do nagrywania? Jebnie, pedał. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty na jest w powietrzu. Kurna, kampery jedne. Co za kamperiada. Do 100, kurde. Jest ciężko z takim. Ale aha. Nie wiem, to wiesz co ci powiem, to tam... Nie musisz mieć coś specjalnego, mi się tak wydaje. To nie musi być jakiś tam super ten mikrofon. Kurde. Co musiałbym zobaczyć? Tak, do zwykłego to tam nic specjalnego nie trzeba. Fuck. O kuźwa. No ale mi to kiepsko idzie.
Nie chciałbyś takiego mikrofonu z słuchawkami od razu? Może z Creative'a coś albo... Pakiet wsparcia zniszczony. Ważne strefy zrzutu. Zabójstwo potwierdzone. Kuźwa. Nie umiem ich... Zwiat w powietrzu. Pilot myśliwca w drodze. Podchodzę do celu. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. No to ja mam właśnie... Wroga, kryć się. No powiedzmy, że mam... Ja ci powiem tak... Faktycznie porządny pojemnościowy to za stówkę nie kupisz. To jest jedna rzecz. Tak już trzeba liczyć 600. Ja mam Novox C1. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. I jak słyszysz, się bardzo dobrze sprawuje. Nie mam z nim problemu. Ostrzał przeciwlotniczy. Wszystkie samoloty na ziemię. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, nie umiem trafić. Pany, czemu wy się tak dowocie? Jebany. Jaki gnój, ej. Kuźwa. Zobacz no. Czekaj, skończaj no ta runda, troszkę pogadamy na temat tych mikrofonów. Ja pierdzielę. Nalot Fritz X w toku. No to już jest ten właśnie co mam. Prawdopodobnie. Zwiat w powietrzu. Jak oni wszyscy biegają. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Zabójstwo potwierdzone. Kurna. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Dobra. Nalot Fritz X w toku. Przygotować się, przygotować się do ataku. Już ci mówię co a propos mikrofonu. Słyszysz, jest też taki opcja, że możesz sobie kupić mikrofon krawatowy. Jak tam na przykład nie wiem, czy co, jak nie nagrywasz czy coś, no tak do Skype'a. No to taką pchełka mało i jest bardzo dobry. Chyba cena około do 30 zł. Arel na swoim kanale to recenzja tego, unboxing tego robił i fajnie go słychać.
I to tak. Taki z najtańszych. A jakbyś faktycznie chciał pojemnościowy mikrofon, to ten niby jest podobno pojemnościowy i kierunek ma. Tam w ogóle co możesz o tym Novoxie poczytać. Ale faktycznie taki, no to tak myślę, że Blue Yeti jest podobno bardzo dobry. No tylko, że to trzeba po prostu, wiesz, trochę więcej wydać, no ale jeżeli to ma być tylko taki, to nie opłaca ci się tak dużo dawać za mikrofon, jeżeli to ma być no tak ze znajomymi do porozmawiania. Taka jest moja opinia. Starczy zwykły mikrofon, widzisz? Ja tu mam, aha, nie mam. Tu mam z konsoli zwykłe słuchawki. Ten mikrofon go używam na imprezach i nie ma problemu. Nikomu tam nic nie przeszkadza, wszystko chodzi jak powinno być. Także no, wiesz, jak tam nie potrzebujesz coś specjalnie nie nagrywasz, jakieś tam, nie wiem, gameplay czy coś. Chociaż nawet tą pchełką, tym małym mikrofonem też byś sobie dał rady. Dobra, nic, wracamy do grania. Teraz się trzeba skupić. Jeśli te wyniki by mogły być kurna lepsze. Nie legamy! Kurna. Ci coś z tymi. Kontrolujemy pole bitwy. Słuchaj. Wiesz co? Wejdź na ekipa Nanka i tam idę i ten. Wyślij tam linka z tymi mikrofonami, które tam byś chciał. Jeśli tam na pewno Jo czy Arel, to na pewno ci doznać, bo teraz akurat mam na live jest, także trochę ciężko by mi było ciebie pomóc, ale na pewno ci tam komentarz czy coś napiszę, nie? Ale tak jak mówię, ciebie nie jest, jak tak nic nie nagrywasz czy coś, to ciebie nie jest potrzebny super mikrofon. Cej. Na przykład drugi rezerwowy mam taki mikrofon. Trust. Tylko on łapie szumy i takie. Ale jest. Dobra, niech mu się udało, no. Kurwa, cały magazynek, żebym na niego wyjebał. Ty gnoju, ty. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Samolot wiadomości gotowy do działania. Zabójstwo zanegowane. Świat w powietrzu. Szuka celów. Zabójstwo zanegowane. Fuck. W tym dymie to też... A, wiesz co, live, nie wiem, tak gdzieś do 12. Coś takiego. Fuck. Kurna, nie umie się tu odpalić na tych mapach. Moich to by kasowo... Moich to by kasował niesamowicie. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurna, ty kamperze zasrany, ty. Ty gnoju, ty.
Obejrzyj. Obejrzyj jaki gnoj. Fuck. No, na razie trzymaj się, cześć. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Kontrolujemy pole bitwy. Fuck, drugi. To jest... Ja pierdzielę. Parami chodzą. Normalnie parami chodzą. Okidogi. Poważne straty. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Kontrolujemy pole bitwy. Kurna. Poważne straty. Wejrzek nie trafił. Ja pierdzielę. Zabójstwo potwierdzone. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Zabójstwo potwierdzone. Wrogi myśliwiec. Wycofać się. Zwiat szuka celów. Kurna. Ten na złoto. Ale ci na złotają. Porażka. Porażka jest niedopuszczalna. Niedobrze. Następnym razem przyłóżcie chyba. Niedobrze. O. Nie tak. O. Żołnierz. Ach. Nie to. To wywalić, to włączyć. Kurna, że tu jeszcze jednej rzeczy nie idzie. Ale trudno. Obejrzymy, jak nam pójdzie na tej mapce. I myśl spadochroniarzy. Zabijaj wrogów. Zbieraj nieśmiertelniki. Z tymi broniami tutaj powiem, że...
Wyżej trzeba celować. Hehehe. Wiedziałeś, co? Tyś to czuł. Czuł w moczu, nie? Czułeś to w moczu, nie? Że tam przyjdę. Zabójstwo potwierdzone. Ponosimy poważne straty. Się tam naparzają w tym budynku. Nie wiem, czy jest sens tu iść, a? Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Jednostka zwiadowcza gotowa. Fuck! Miał jak ich tak pięknie, kurna Danek! Miał jak ich tak pięknie ich miałem. Znowu w życiu mi nie wyszło. Pututum, pututum, pututum. Kurna, tak pięknie ich ugryzłem od tyłu. Lot zwiadowczy zakończony. Od tyłu ich zagryzłem. Kurna, jakie to było piękne. Fajnie, na serio słychać w tych słuchawkach kroki. Zwiad w powietrzu. Szuka celów. Zabójstwo potwierdzone. Jebany. Pakiet wsparcia Ajajajajaj. Ludzie, nie krępować się, nie krępujemy się. Dobra. Już wiemy, że tu debile siedzą. To bardzo prosta rzecz, taktyczna. Idziemy z drugiej strony. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kontrwywiad jest w powietrzu. Atakujemy samoloty wroga. Jebany. Obejrzyj. On to wyczuł. On to wyczuł, rozumiesz? O ty świnio, paki kamper, obejrzyj. Dobra. On też umie grać. Nie obejrzałem, poszłem kurde wczoraj spać. Przepraszam cię najmocniej, John Cena. Obejrzał, wiesz? Obejrzał, wiedział że coś miał jak zrobić i kurde... Jestem zły. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Ajajaj, dlaczego? Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Kurde. Nadciągają wrogie myśliwce. Wycofać się.
Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zauważono zrzut wroga. Zablokuj uzupełnienia wroga. Zabójstwo potwierdzone. Fuck. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Ten miało to nieźle. Drodzy spadochroniarze na niebie. Wrogie myśliwce, kryć się. Fuck. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Awaryjny rzut w drodze. Uzupełnij zapasy. Atak wroga. Kryć się. Jep, wiedział jak no kogo mogło innego trafić jak nie mnie. Ja pierdolę. To mnie wkurzy, że tych punktów tak nie umiano zbierać jak oni. Fuck, ty gnoju. Dlaczego do mnie strzelasz? Na niskim pułapie. Rzut ładunków zapalających. To jest niesprawiedliwe. Dobra. Natarcie nieudane. Wycofać się do punktu dowodzenia. Dobra, jakoś nam to szło. Bang, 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 bang. Okej, kontynuuj. No, it does ten. Wejdź. Dobra. To oleja ta sprawa. Popatrz. Wizytówki. Jest tu coś ciekawego. Powiem tak szczerze. Emblematy. Okej, dobra.
Dużo tu tego jest. Spróbujmy to. Czy ktoś gro na hardkorze? Zobaczyłem, może ktoś grał akurat. Wy 4 to będzie słabo. 5. Dobra. Czesko medali tą bronią. Zabójstwo potwierdzone, hardcore. Trzeba o tym pamiętać, że kilka strzałów i leżymy. To popatrzę, jak tu chłopaki grają. Też tu do to. To nasz dzień! Zabójstwo zanegowane. Z wycelowaniem. To już jest ostro. Zabójstwo zanegowane. Jeb mnie, trafił mnie. Skubany. O, to będzie ciężko. Będzie na serio ciężko grać. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Jeb! O fuck. Sytuacja się pogarsza. To wiem, że sytuacja się pogarsza. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Czekaj, jeszcze jedna rzecz. Ustawienia dźwięk. Ale nie grafika, tylko dźwięk. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Jebnie! Skubany! Ja pierdzielę. No to tu jest fajnie. Oj, nie wiem, kaj tu lecieć.
Trzaskają szpetnie. Skubany, łażą wycelowani. Ja pierdzielę. Kurna, to mnie od pleców zajdzie. O cię panie, ja cię panie dupcze. Jak nie w dupę, to w oko. Jak nie w oko, to w dupę. Kurwa. Mnie ciula wystraszył. Kurna, skubany, czego aż tam wyjdą. O jacie. Tam ładują. A tam ładują. A tam ładują szczodrze. Jebany, ale czemu tak? Ja pierdzielę, jak to idzie. To jest gra. Się no killami wymieniają. Porażka. Trudno. Trudno, no.
Dobra. Teraz no może ludziska pójdzie lepiej. Oby nam poszło lepiej. Nam poszło lepiej. Okej, dobra. Też tam jedna rzecz załatwili. Tutaj tylko tak zrobię. Ajajajajaj. Jebany. Prawie. Kuźwa, jakie dobre słuchawki. Słyszę, jak świerszcze grają. Nikt nie chce ze mną grać? Jebę mnie. Fuck. Chyba najlepiej ich obejść dookoła. Tak sobie myślę. Jebę mnie. O nie, obejrzyj. Coś nowego. Kurde, nalotowałem się i co? I zginąłem. Skubany, co? Wymierzony chodzi, czy co?
To troszeczkę słabi. Ja pierdzielę. O, Karol, Karol, już cię dodaję. Dobra. Jebnie, kuźwa. Świnie zesrane. Powiem wam, że troszeczkę to jest męczące. Ja pierdzielę. Kurna. Jeb mnie. Wow. Udało mi się jak pieron. Fuck. Ja pierdzielę. Zaś porażka. Niedobrze, niedobrze. Ten tu ładnie łatał. Ale powiem wam, że kurde fajnie na tym hardkorze, nie ma źle. Choć już wyniki nie za dobre.
Ciekawe jak to teraz pójdzie. Co ty we mnie strzelasz? Wow, ale siadło pięknie, Danek. Pięknie. Siadło. Ładnie to siadło. Oho, przez ściana? Przez ściana, ty mnie? Czekał na mnie, czekał. Okej, tu my są. Co za kamper? Obejrz. Tak się nie robi. Brzydki chłopczyk. Fuck it. Mam nadzieję, że go skasował. Ajajajajajajajajaj. Skubany on tam w los. O fuck. Oj, oj, oj. Czemu ja zawsze idę jako mięso armatnie? Kurna. Ludzie, ogarnijcie się tu. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Strzelec wyborowy. Fuck. O fuck, fuck, fuck. Ile ich tu było? Ile było dni do utraty tchu? Już spadłem. Czystym.
Watch jej w dupie. Kurna, co wy tak legocie? Ja pierdzielę. O, wy gnoje desantowe. Kurna, to zaś mi od pleców przyjdzie, ja pierdolę. Kurde, ciężko partia. Ciężko partia. Co tu działamy? Nic nowego. Zmienimy lobby. Zmienimy lobby, no. Zobaczymy, jak to z inną drużyną pójdzie. O Boże, zaś ta porąbana mapa, ja pierdzielę. Kuźwa, nienawidzę tej mapy, jest tak daremno. Mi się aż odechce grać, poważnie. By mi nie zależało na tych punktach, to
Czemu on to strzela? Lag? Laga miałem? Mhm. O, skubany. Tak dupy wyniki nie urywają. A, swojego zabiłem. Ty się ciśniesz na granata. Ajajaj. Ty ciulu głupi. O, skubany. Hehehehe. Arel, siemka, siemka, Arel. O ty świnio jedna.
To one mnie zapraszał, ja. Właściwie tak jest jak ostatni. Pięknie, pięknie. Ach, go poczaskał. Co kampia? Grom normalnie, tak jak wszyscy. Wszyscy kampią, ja też kampię i chuj. Jebnie! Skubany. Czekaj. Dony mi zaproszenie dał, dobra. Robimy troszeczkę inaczej. Ja, tak zrobimy. I pana Donego zaprosimy do imprezy. Może z nami porozmawia. I w ogóle coś tam pogodą. Zaraz zobaczymy. Jasny, Arel. Pewnie, że trzeba przykampić. Opie, bez kampienia to... Kto tu jeszcze? Black Ops. Ja też nienawidzę takiego kampienia. Ja pierdzielę. O. Wielkich strat nie było, no. Halo, siemanko. Halo, halo, cześć, Witam cześć. cię na strumyku. Co tam? O, no widziałem się, że wszystko robię. Co? Widziałem, że ma... O, ktoś mi dupa uratował. Nie, no skończa tu ta runda i dołącza do ciebie, okej? Spoko. Trzeba było wpaść napisać, że widziałeś, że jest strumek. O, Mr. Black. Dobry. Hej. Black u obuzie. Ajajajajajajaj. Dobra, gra. Mhm. Ja grom, trochę punktów trzeba nabrać. Chociaż już mnie te mapki wkurzają i żygać mi się chce. A, zaraz będzie DLC. No ale ile te DLC? 200 kosztuje? No, to cały No. sezon. Co bez przesady. Yeah. Ale przysięgasz się, że całego sezonu że już sobie po kolejkę. To znaczy to będzie 40 czy 50 zł. Na promocję nie ma co czekać. No. Ale bez przesady, tak ocena. O, Arel, padł w robocie kawa, ja. O, proszę. Padłem po bandzie. W Black Opsa próbuję coś ugrać. Hmm? Chodź, że na backup sobie później też może. No, wiesz co? Czekaj tylko.
jedna rzecz zrobię. No niech to będzie. Czekaj, dołącza do ciebie najpierw. A ty grasz w ten? Na hardkorze w dominacja? Trójkę. Ja nie lubię dominacji, szczerze mówiąc. To dużo kampią. Nie chcę oglądać i no dołączyć. Dobra, no gdzieś tam już jesteś. Na hardkorze to mnie chyba, nie wiem, z 3 minuty szukało i nie mogło znaleźć. Mhm. Arel, padasz pojedynczo kupować DLC? Nie wiem, kurna. Nie dość, że... Wiesz, to masz ten tam co powiedzmy co 3 miesiące masz tam wydatek tam 40 czy 50 zł, nie do tego tak nie czujesz, no. No też fakt. A tu jakiś wczesny dostęp jest, czy nie? To nie BF. Znaczy jest prędzej DLC niż na Xboxie, no. Czekaj. Na Xboxie chyba później jest, tak mi się wydaje. Co za ciule, kasy nie dali. Zrzuty mam jakieś? Prosto z frontu, ser? Mam co potrzeba. Nie mam nic. Nie masz nic, nie mam. A w co będziemy grać? A nie wiem, czy chcesz? Tylko będziesz musiał mnie zaprosić, bo tak to nie dołączę niestety. Ale kto? To mówi Witer. No ja. Ginter. A Ginter, ale ty możesz WW2? Nie możesz. A tego nie mam, Black Ops 2 mam. Jakbyś chciał to jeszcze. To co, Dony? Gramy 2K czy idziemy na... To może być tam sporo. A długo będziesz grał, Blacku? Bo bym sobie może jeden meczyk zagrali. Tak, tak, to sobie jeszcze. Ja będę tak, nie wiem, do drugiej. Mhm. Czekaj, ja sobie No dobra, to sobie zagramy razem. zrobić. A, wiesz, tak nie pytanie, ale... Dobra. Co, gramy tutaj mecza jeszcze jednego, idziemy do Black Opsa? Czy No możemy tak zrobić, możemy tak zrobić. Dobra, to ja To pójść tam jakiś meczyk i... tak może. A to nie ma na hardkorze, nie? Chcesz na hardcore? Nie, nie trzeba. O, Chris, siemanko. Nanek, ty tak z rana. Ranek, ty hardkorowy gracz. No widzisz, tak z rana. Już długo, kurde. 1,5 godzinki pyką. Ale po 12 robię sobie przerwa. A, muszę jechać pewne sprawy załatwić. I potem, nie wiem, tak gdzieś od 14 myślę, że daliby da pyką. A co masz wolne dzisiaj? Nie byłem na nocce w pracy, wiesz? No. I a propos to muszę jechać Będziesz, załatwić. będziesz pierdola nie idę. Nie będę robił. No, coś w tym stylu. Nie, jebało mnie w plecach, jak nie wiem co. Ja się cieszę, że rozumiesz, siedzę i się nie muszę ruszać, nie? Ja też jestem chory, kurwa, już się na drugi tydzień, także masakra. O, ja na razie nie jestem chory i... O, Karol, witam, witam. A właśnie, Arel, słuchaj, albo i nie. No dobra, to ci Arel potem powiem. Do roboty idę. Co to miał mieć?
kurna na tylu. Kurwa, coś się tam... No, Chris was pozdrawio, a się pyta, czemu żeście wczoraj z nami nie chcieli grać. Chcieliśmy? Ale nawet nie wiedziałem, że wczoraj graliście. Ty jebańcu. Ka on jest? Ja to wczoraj prawie poszedłem do roboty i cały czas spałem. Potem. No i też dobrze. Dobra. No, tylko się... Wczoraj się wyspałem do wieczora i od wczoraj wieczora do teraz nie spałem. Żartujesz. Ja pierdzielę. Ty to masz lajtową robota, ci powiem. Ja też teraz to 3 siedzę w domu, nie byłem w robocie. To kuźwa... Też mówię, ja poszedłem sobie dużo i tak nie mam teraz... A ten, to ja mam kurna masakra. Ja ostatnio przyszedł z roboty, to spałek cały dzień, nie? Kumpel ma lepszą robotę niż ja. On jest ochroniarzem. Tak na tym na monitoringu siedzi, to mówi do roboty się tylko wyspać przychodzi. No ale ten. Idzie na 24. O kurna, tu idzie, poleciały. Z tego 18-19 godzin śpi. No, później tam musi obejść swoje, to może i tyle. Co 2 godziny tylko obchód zrobi. Raz w 2 minuty wskoczy i dalej spać. No. Po 12. Wejścia po? To już jest na rynku mocno przecież. Jestem. Co za kamery, to są, ja pierdzielę jakoś hardcora. Kurwa, i nienawidzę tego, jak już mam gościa, już mam przymierzone i jeb mnie w plecy. Kurna, i to się tak nagminnie zdarzyło. Ej, ale tak porównując Black Opsa trójka do tego... Jeb, granat. To ci powiem, że... Black No jasne, kurna, nie... A, masakrycznie. Nie no, Black Ops dobry, kurczę. Ale to też nie jest złe. No, Karol, ty ich tam pilnuj, te łapki, rozumiesz? Tam ich nagabywuj. Black Opsie to ja mam dopiero 21, mam 21 lat. A ja mam Prestige pierwszy dopiero. Jeb mnie zaś w plecy, no co za chuje. A to prestiż masz od tego, od 50. No to już miałem jak 55. Jeb mnie, no pedały, kurwa, skończcie mi strzelać we mnie. To jeszcze trochę mam. Ja mam już Master Prestige, chyba 245 level. Bo na hardkorze fajnie jest, idzie zajebać komuś fest. Jeszcze na śmietanie mi go wyrzuciłem, co za debil. A miałem 3. Ty kamperski gnoju.
Jasne, Arel, na pewno się lepiej bawiło. Ta gra, kurde, żyje. Ona żyje. A tu... jest... I się ciulata w to gro. Nawet już jak z dźwiękami poprzerobią, żeby jakoś to tam kurna lepiej grać, ale dupa blada. Kurwa. A ty teraz gadasz przez te słuchawki? Nie. Przez mikrofon? Nie. Czy jak? A, Ja przez mój mikrofon, ten Novox C1 cały czas gadam. A tu... To powiedz jak te krakeny się Co? spisują. Jak te słuchawki się spisują? Znaczy powiem tak, jak tam nagranie od Petera puściłeś, to kurwa mać ci powiem, ja pierdzielę co za, wiesz, dźwięk w ogóle słyszę jak jego mikrofon, że jest faktycznie, wiesz, że on ma taki głos basowy i w ogóle. no bo to masz basy podkręcone, to w każdych krakenach prawie. Ale jak grał w koda, to słyszałeś z której strony gościu idzie. No bo ty masz też 7.1 No chyba jest tu 7.1. No, to tak jak w tych Sony, nie? W tych oficjalnych też masz 7.1, wszystko słychać fajnie. A te krakeny są z mikrofonem. Ja. nie? Aha. Z mikrofonem normalnie. Spoko, Karol. A jakie podpinasz normalnie tym jackiem do Nie, bo wtedy by nie było dźwięku imprezy na live słychać. Pod nagrywanie, nie? Niestety. Nie wiem, czy jakoś jest inna opcja, żeby to inaczej podpiąć. Nie wiem. Jackiem podpada. Jedynie. Ale to by musiał być rozdzielacz, żeby był dźwięk puszczony na Avermedia. Nie, ale mi chodzi jakbyś normalnie tam bez nagrywania grał i tak dalej, to normalnie one są. No, normalnie. Tylko czekaj. No, 3 pinowe. Czasem się zdarza więcej. To co, wychodzimy z tego Dony? Idziemy do tego, czy... Ile dałeś za słuchawki? 340 zł. A tam podobno cena spadła. To ja dałem 200. Ale inne. Ale ten... Fajnie się słucha. I co jest fajnie, to wytłumiają dźwięk z zewnątrz. No. One mocno na uszy cisną. No nie tak mocno. Miękko ta gąbka jest tutaj na uszach. Także nie ma źle. Pytanie, jak wiesz, po dłuższej sesji takiej, czy cię głowa nie będzie od niej boleć, nie? Nie no, troszkę tam ruszą. No, tak siedziałeś tak dłużej w tej? Nie, dopiero ja mam teraz, wiesz, od przedwczoraj. No ja wiem, widziałem na tym, na Instagramie wstawiłeś, ale mi chodzi, czy to wiesz, parę godzin nie No grałeś? grałem. No stop. Nie ma źle. A oficjalki to są? Kurde, cały dzień mogę być siedzieć czy nie? No właśnie mnie to interesuje, jak tam potem jest dźwięk, kurwa, puszczony, wiesz? Bo mi też zależy na tym, żeby po prostu nagrywać części, nie? No, No. no, o co chodzi. A jak... Będziemy jeszcze tego koda przychodzić, nie? Ja, Na realistę. na ten, na, jak się to nazywa? Na full ciężkim, na realnym, czy jak? No, No, realistyczny. Grosz z nami na realnym. To będę jaja. Mogę grać. Tam chyba To na będę 4 jaja osoby. dopiero. Ja pierdzielę. Tam chyba na 4 osoby. to Hmm? może być, tak? Czy- Fuck, ale mu wlozłych. Jeden strzał i leżysz. No wiem, jak któregoś tam. Ja grałem. pierdzielę, tam polecą. Tam poleci słownictwo. Chyba 3 osoby. 3, Ja już próbowałem, ostatnio sobie odpaliłem pierwszą misję, nie? No zginąłem z 20 razy.
Arel, ja mam to samo. Ja mam to samo z OBS-em. Co chwila się coś pierdzieli, no ale za darmo jest, no. Także i nawet z mikrofonem mam. Choć już odpukać w niemalowane. Ale widzisz, słychać wszystko. Wszystko słychać, jak uderza, wszystko kuźwa. Wkurza mnie to czasem. Ale masz jakieś przebicie, tak jakby coś ci buczy czasami. Tak? No, A to na imprezie? teraz na przykład. Teraz się coś tak buczy. Tak, na imprezie, no. No to mikrofon mam tu wpięty. A możliwe, że za blisko mikrofonu. Prędzej to mi by był czas. A może... A teraz? Ale to... No teraz cały czas, teraz nie słyszę. A to ja też słyszę, to nie moje, to chyba ten. To może nie twoje. A to też to słyszę. No ja mam wentylator włączony. To możliwe, że to... Matka tak napaliła, Fuck. że usiedzieć się nie da. Też nie lubię, jak jest za gorąco, to jest tragedia. No to... Szczególnie jak się jeszcze waży 100 kilo. Ile ty ważysz? Ile bym chciał ważyć? 100 ponad. To ty taki puszysty misiek jesteś. Nie, Nie widać, nie. Wysoki, to... No. Trochę po Nie widać, bo... ale to tam Metr mały 50 szczegół. wysoki, to No. Ja, słyszysz? Dobry gospodarz konia ma pod dachem. Pamiętaj, u mnie jest kurwa w stodole, tak? W stodole? No jest 120 może. Żartujesz. Znanek swojego w gaciach trzyma. Nie, Nie, ja to on mojego na smyczy. Nie no, ale... Bo to jest... Ale Nie, nie w jest gaciach to trzyma. Słyszysz? Ale Nie, ja mojego na smyczy, bo to jest taki rojber, taki gist, że trzeba na niego uważać, hopie. Z kagańcem, bez kagańca nie chodzę, hopie. To jest takie pierun... Naprawdę. Ale takie tyle, no jak tu powiedzieli, ja nie jestem za gruby, tylko za niski. Nie jestem za gruby, tylko za niski. No, jakbyś miał 2 metry, to akurat. ja mam 1,82 m. No, ja mam 1,88 m i waga 80... Tak, chyba na obcasie i w kapeluszu po metro. A co... Z tym daszkiem postawiłem. Jakie ciuliki głupie. No poważnie mam tyle wzrostu. Nie wierzę mi. A wagi ile masz? Wagi ile masz? 85. Ja. Ale musisz od swoich zawsze te buty na obcasie. Co za kupek. To ile ty myślisz, że ja mam wzrostu? Ja wiem, No, 1,50 m. 40. Co są ciuliki głupie. Nie no, 75. Co ty? Jaki hobby? Wiadomo ci, mam... Jeszcze Wiadomo mniej. ci, że mam 1,88 m. I to ty nie na kopalnia, tylko w koszykówkę powinieneś grać, kurwa. No wiem, na kopalni łepą o wszystko haratą. To nie ma śmieszne, to jest bolesne. Dobrze, że masz klasę. Opie. Co chwila do wymiany. Ale to nie tylko od tego, żeby sobie... Ja bo pierdzielę jednak- Dony, powiedz mi, jak ty w jedziesz? to grosz? No jak ty to w grosz? 22 zabójstw na 13, jak ty to robisz? Biegam, strzelam. Nie wierzę ci. Nie ogląda się za siebie. Tak. O, czapę dostaję. A ze mną tu gra typ, co ma 1000 level, nie? Chyba na maksa już. No, to... Kto ma 1000 level? Jakiś... No, taki typ to z tej gramy z nim. W Czekaj. mojej drużynie jest. A, chwila. No, na ostatniej mapie miał 74 do 2, nie? Cicho.
Wiesz, takimi to się nie da grać normalnie. Skoczy, obróci się, trzej zabije, pobiegnie dalej. No i to mają chyba ten... Czułość drążkę na 100%. To możliwe. Ale ten typ, co ma ten 1000 level, to... Jak widzę, to prawie cały czas z nożem tylko biega. Daj spokój, to psychol jakiś już. Ty może z Krakowa jakiś. Jaki jesteś? Niedobry chwilę. Co to ten kurde Nightbot odpierdala? To co, idziemy na ten, ja? No, no to chodź. Tam na 20. To weźmy na egzampl wyślij, tak? To ty nas zaproś. Ty grosz. Nie? Tak. To Nie czekaj, ma to co, nie? wyjdę. Zrób już. Wyjdę z Mhm. Hełmin ławnanek na wodę 5 Miesiąc złotych. dobry i Far Cry wychodzi. No. Ale jego cena mnie przeraża. Ile będzie kosztował? No standardowo pewnie 50-55 funtów, kurwa. Dziękuję, dziękuję. Patrzę, że tu coś mi się przywidziało, ale faktycznie była donacja. Dziękuję. Na piwo przy dosie. To może jutro wieczorem. Ty, Danek, jak to się tu zapraszało? Jak się to zapraszało? Czekaj, niech mi się to odpoli najpierw. Ale kijowy gif na donata. O! Czym większa donacja, tym lepszy. Za 100 to jest gołobaba. To chyba do Nighta będziesz stricte robił na live. Nie, to za ten, za... 1000? Kurde, wiesz co? Za 25 000. No. To by sobie jakiś fajny komputer kupił. Adwokata wynajął. 25 No. tysięcy? No, żeby sobie już by było co porobić. No, tak mówię. Czekaj, ja cię będę do znajomego, czy ja mam? Widzisz, Arel, ja mam to troszeczkę inaczej zrobione, bo odsłuch z OBS-a mam na zewnętrznej karcie dźwiękowej. Czasem tam słucham, ale zazwyczaj nie słucham. A donate mam na zwykłym no, na zwykłej karcie z laptopa. Także tu sobie ino dźwięk ustawia mocniej i słyszę, że jest donate. Tadam! Co, gromę, szukamy coś? No, może. Jakiego tu specjalisty sobie wziąć fajnego?
Mo- Zależy czy normal, czy hardcore. Mam tego, co wstaje. Ja tam z parołem gram. Ja gram tym pierwszym. Jak to się nazywa? Ruinem, no. Z tym Gravity Spike'ami. Mhm. A to ciekawe. No co oni tutaj? Arel, proste. Cały... No? Ty, Nanek, wejdź sobie w kodzie na wyzwanie świąteczne, jak nie Kaj to patrzałeś. jest? Jak się to... Czekaj. W kontraktach. A teraz tam wejdę? No, Tam Tak, Siema ja- Nanek, siema Dony, siema Siema. Braku. siemanko. ja mam tu tyle skrzynek dostałem. Ale nie? kaj w kontraktach. No 10 tych rzadkich. Jak tu? No Black Market, Contract. Black Market? Ale ja mam po angielsku. No, kontrakt. Contracts? No to Tak, Black rynek. Market. Holidays Challenge. Tak. I wejdź w to i klikaj tam po kolei 4 metry. Ale to ja to już to dostał. A. A ja dopiero zobaczyłem, nie? Ja też w sumie ostatnio jak odpaliłem mówię co to jest. O, legenda. Słuchaj, Arel. Tak jak mówię, to mam podłączone zewnętrzną kartę dźwiękową. Normalnie pod USB. I tam mam ustawione na OBS-ie jako Audio 2 i tam mam cały podsłuch OBS-a. Tam ustawiasz na ta karta zewnętrzna cały odsłuch OBS-a. A donacje ci będą się odtwarzać na normalnie, na dźwięku z głośników z komputera. I to normalne sobie robisz audio 1 i to ci tam będzie na głośnikach normalnych powinno ci to robić. To co panowie, gromy? No to odpalejcie coś, nie? Mhm. Mhm. No Black jestem. Mistrzem. Dobra. No, daj już ten hardcore. I likwidację. Stwierdzone. No, może być. Aha. A Nanek, miałem ci powiedzieć, wiesz, że znalazłem takie same słuchawki jak twoje nówki No, sztuki za 240 zł, To kupuj, to kupuj, czemu nie kupujesz? bo jeszcze nie mam tyle Mhm. kasy. Ale ja jakbym brał, to bym brał chyba Manowory, bo wolę na Bluetoothie mieć Mhm. wszystko. Ale weź manuary ile kosztują? 700 chyba. To zaraz ci powiem dokładnie. Albo i więcej. Więcej, koło 1000 chyba nawet. Tyle były w dniu No premiery. ja pierdzielę, kurwa. Wzmacniacz, rozumiesz? No i te krakenki też są. Słyszysz, wzmacniacz, rozumiesz, podepnij pod konsola, taki 2,5K. To by miał takie, rozumiesz, i dwie estradówki, lewo, prawo i na fulla podepnij, po co ci słuchawki. Będziesz miał takie przeciągi, rozumiesz, że jak bas pójdzie, to konsola będzie zimno, bo taki przeciąg będzie. To cię Blacku zdziwię, To
kosztują 350 zł. O. Nowe? A nowe z X-Komu za 470. No to widzisz. A takie po prostu nowe na Allegro kosztują 350. No to widzisz. Mogłem dołożyć dycha, już bych miał. I potem bych siedział i płakał, bo nie miałbych i imprezy podłączyć. Ale ciągniesz tego gibona. A mam taki, rozumiesz, smak hasioka. Hasioka, popierniczki. Siusiaka. Pisze ten, pisze Classic Tobacco czy coś. O. Tylko wiesz, żeby ci nie wybuchł, nie? Czemu by mi miał wybuchnąć? Bo one lubią wybuchać. wybuchają, no. No, te elektryczne. O Boże. To by się tam przejmował. I tyle z nowych słuchawek. Już bez głowy nie założysz. Patrz, mnie zabije. Idź tam Dony, a nie rób się śmieszny. Wow, udało mi się. Nanek ty. Obejrzyj, jak mi się udało. Aż sobie wbiję do ciebie na live. No tu idzie grać. O Boże. Tu idzie grać, panowie. Czuć, że żyjesz, chłopie. Ach, Ja właśnie zginąłem. Janek, uważaj. ahahaha. Kurwa, je, dobry. Ale kto mnie uszczelił? Nie wiem. No tak fajnie szło. Gdzie oni wszyscy są? Kocik. Już z drugiej strony tego. Już są na drugiej stronie. Jakiś granat. Hostile Guardian spotted. Fuck! No. Ja. Kuba, a jak? Tako prawda. Kule są jak koty. Mają własne ścieżki. Co nie, Dony? Tak, jest nami tak. Czemu ty dręczysz mnie? Ouu! Obejrzyj dwóch. Friendly counter UAV inbound. UAV inbound. UAV inbound. Ja tam czysto, Dony. A, fuck. Pomściłem się. Dzięki. Ty głuptasiu. Cholera. Sorry, Nanek. Tak się, żeśmy się nawinął. No. Jeb. That's a 6-6 and a kick for that SOB.
Ej, no teraz to zaś jest porażka, co się dzieje. We trzech na resztę. Lecą tam do was. Hostile care package. Fuck, czemu? Hostile UAV spotted. Kuźwa, no. Czemu mi tak robisz? Kocik. Że ty masz świetlane. A co ty gadasz? Ja pierdzielę. Oj, sorry. Nic się nie stało. Kurna, traf ty durniu. Głupi. Spoko, Arel. A po południu. Jebnie drugi raz ubił. Po południu nie ma problemu, tam wpadna do ciebie pogodomy, pogromy. Multiple hostile UAV spotted. Jak ten granat potrafi? Dony, chodź tu na drugą stronę, oni tu przylecą. Godołek, że przylecą, dub mnie. Przylecieli. No. Hop, jak chcecie mieć chłopcy dużo punktów, to za mną chodźcie. Poważnie, to nie jest śmieszne, to jest prawda. No właśnie. Ach, mnie ubił. Kudą, kuźwa. Jeb mnie ubił. Zresztą ten... Jeden sentyment stoi. Jeb mnie ubił, dwóch mnie ubiło. Jedzie ten traktor. Uwaga, traktor jedzie. Hostile talent Jebane. Kocie mordki zasrane. Jak kampion. hostile hardened sentry in your AO. Jeb mnie zaś. Przestań. Kuźwa, Dony, weź ich tam. Plecy, plecy, odwróć się, zabij go. Balonem to jeszcze lata. Kuźwa. Gdzie ten Sentrygan stoi? To znaczy, jak go nie widzę, nie lubię. Hostile care package overhead. Kurna, paczołek tamto zaś z tej strony. Ja pierdzielę, co to się dzieje? Już całkiem na minusie. To trzeba. Znowu Sentrygan stoi. Kurde, a ten jak strzela, to nie wiem. Be advised, hostile hardened sentry spotted. Ty gnoju, ty. Ty gnoju, ty, obejrzyj. Advised, hostile race inbound. Pięknie. Nie wiem, nawet nie wróci. Jeb mnie dobił, czemu oni mnie dobijają? Masz tą kudą. Masz ty. Frajerze jeden, ty. Ty to Kaiser Sandy. On Uważaj! chyba, czy tam on dobiega i Kuźwa. strzela od razu, no. Ullu. Jeb, no co tu się dzieje? Obudźcie się. Budzimy się. Panowie. Kurna. Six and a kick for that SOB. Ja chyba swoich zastrzela, co mnie wywali. Uważaj, tam idzie. Odsuń się. Krz, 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 krz. Krz, krz. Gdzie oni są? Nie wiem, skampili się. Na środku. Krz, krz.
Kurde. Fate may be a chord. Fight harder. Oż kurczę. 21 do 34. O Jezus. I co, oni wyszli, czy co? Nie ma ich. Dwóch jest. Reszta wyszło. That's a Oj. big 6 and a kick for that Sorki. SOB. We're in the last seconds. Bring this home. Ty, wyjebało mnie chyba. Deploy. No bez jaj. Jeb, udupił mnie. Och Boże. Tam. Zwaliło mnie. Nie zabijały to. Kurna, czemu, że raz go nie spróbuję, trafił? Nanka? Chyba ciebie teraz, to? Nie. No, trzymaj się, Chris. Dzięki, że byłeś. Fajnie. Trzymaj się, cześć. Dobra, to ja nic, ja lecę. A będziecie tak Lecisz już? o drugiej, trzeciej grać? No ja myślę, że będę, no. Ja około 4. No ja też tak myślę. Spoko. Ja Przynajmniej powinienem. 5:42 niestety. Spoko, dobra. To nic, co na razie, to będziemy w kontakcie. No, No, narka. no. Trzymaj się. Dobra, tu to też wyłącza. No, trzymaj się, Karolku, trzymaj się, wpadnij zaś. Okej, tu to powyłączać. No, prawdopodobnie 15-14, myślę, że jakiś live'ik zrobię jeszcze. Dobra. Tu wychodzę, wyłączam to. No, także tak myślę 15, 14, może 16, coś takiego jeszcze zobaczę. Także na Instagramie śledźcie albo na fanpage'u na Nanek 2386, ciupiemy po naszemu tam, albo na ekipie, to nie wiem, ale raczej albo na Instagramie napiszę, albo na Nanek 2386 na Facebooku tam. Czy jak dokładnie będzie, bo może się troszeczkę plany zmienią, ale to wam dam znać. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.